ena tonkumadabwa kuti lero mtsikana amene akuoneka mosintha chifukwa chani masiku anotu kwabwera zimene zikumatchulidwa kuti makeup. Anthu akumaphoda ndithu ma occasion osiyanasiyana, nzikwati, nzinkoswe ndi ma functions osiyanasiyana mwina atsikana akamapita kumeneko kufuna kuti akaoneke bwino. Programu yathu ya lero ya Zimakhala Bwanji tikhale tikucheza ndi Tisunge Kaliyati, mtsikana amene ndi makeup artist. Tikhale tikuona kuti munthu kuti amuphode aoneke bwino kufika polozeka kuti apazili bwino. Zimakhala Bwanji muli ndine Faith Kantambe, takhalani pomwepo. Ndine Tisunge Kaliyati wa Marvelous Beauty by Tiso. Ndimapanga za makeup, ndimaphoda anthu ndingotero. Ndinene kuti zophoda zimene mapanga. Ndimaphoda anthu maukwati, kamupita ma corporate events, muzinthu zochitika zambiri munthu ayesa akafuna kubwera kuti ndikufuna Tisunge ndifuna kuti umphode. Ndi munthu wake ndine amene mapanga zophoda. Yeah. Pali zinthu zambiri zimene timagwisa ntchito. Of course sitingafotokoze kuti iti ndi iti komano ndi zinthu tina tambirimbiri timene timagwisa ntchito koma kwambiri chikulu ndi foundation. What is foundation wako? Foundation wanji pabwino. Koma kwa ine I use my products and my products kumalayo kunoko because mba market pali zinthu zambiri za fake. So kumalayo kunoko these people that are only my distributors are which enough many makula ma foundation nanga. That's all. And the balizina ngati ma concealer, my setting spray, zinthu zambiri zimene ma use pa makeup kuti munthu oneke makeup yako ioneke bwino. Foundation munthu ngati ukapapita ngati neo ku shop kwa umene makula amakwasa ngati ma tasters. For munthu ngati neo kuda singa use foundation imene unga use with Faith. Of course you have a light skin than mine. Kamene ndine munthu oti mene skin yanga singa use munthu amene alokuda kwambiri. So foundation wina lese ali ndi shade yake ya foundation. Mukapita ku shop ngati neo shop ina amatha kuonesa test yako ndokuti umakaona umakasaka zimene umarani umapanga. Olese ngati neo ndikufuna kumphoda munthu. Leo ndimamona munthu choti munthu amene alili ndikuti ngati amene alili Faith I think in the music can rich camera can music can truly topaz like a shade I can use you truly topaz the shade yako susintha suoneka ngati fanta ndikoko. That's mina nthamani ne yakoneka fanta ndikoko ngati nkhope yoyera for foundation mina mpangira foundation. And foundation namene ama kamba zose. You can just use your foundation without doing your eyebrows and like just use a foundation powder wako and the lipstick. That's you call mtuone kamwe. Pali concealer. Yeah. And then we have my color collectors. So color collectors like we use when you want to hide my black spots before you use it ngaruchi concealer wako. Kumaso mayuza ntchito ngati setting powder amene mapanga set mapanga highlight and contouring those things. And the paliso ngati lipstick goes ndi munthu shade yake amene ali because munthu okuda kwambiri I can't use lipstick wa pink on her. Ndoti zoneka zinazake munthu okuda akhoza kuyuza like my colors like purple, deep purple, maroon, and maroon like it goes ku might be color but that I'm a color my colors like also make a kuti owala kwambiri. And red winner wa not vampire red or wala kwambiri no but red kenakake palma two reds
norumatha ukuyuza ku at least kaqala ukuthi kadalo kwambili usathi ngati xiqala ngati mina alele pink kabana yani muntu oyela then can go malipstick and for muntu oyela aphake makazo akali pinky purple white ukhosa kumuyuza ndikamba foundation ningatini ndikama myamba umuntu kumphoda nimamba ndi primer bese ngathi ndikufuna umuntu utsho ukuthi ndikwenela ukuthi ndiwa oil face ndikuthi mina ndikwenela ukuthi kumthuka kumaso nimatha kumpanga exfoliate kumpanga use scrubs and then ndimpanga apply toner ndingapanga apply toner and then ndibwera use primer ndikapanga primer and then ndibwera ndi foundation wanga ndikapanga foundation then ndibwera no kupanga no ma highlight contour and then ndibanga seti kana kundibwera ku my brows. That's why mimi wapangira olo ndiyamba my brows and then foundation ngana then ndikapanga foundation ndimabwera no ukupanga highlight ma concealers aja and then ubanga seti ndikatero timapanga no kupanga brand bwino kupanga and then timaliza no ma finishings ena ngati ma use ma highlighter machane toner imeo ngati umuntu ujoka mutsuka kumaso umakhanga rwatsekula ma pores ngati tima pores timene timathawulo wa virus kwambisa ziphuphu so tikayuza toner ocha ndekuti timakhanga tikutseka maso kuja ma pores acha urantsuka ndiurara khawatsuka kuuza toner icho kwatseka sipanga roke so chiphuphu ngati umakhaso kutseka mapose enawo amene amatha kumatirusa ngati mafuta oil ngabo banga highlight ndifuna ukuthi timakhaso tufanga differentiate ngati malo amene kumatha kumawadzuwa kwambiri like pachikumi pamphuno madexekozewa kwambiso kwamabanga highlight umakhaso ukupanga ufuna upanga hide madexecos and ufuna upange nkhope sawoneke shade yose kuti wawoneka kanye kumane webange define ukhobe unomine kumabwera ujeni kuma pamalo amene amabwera dzuwa ukapanga highlight pazingoneka no kwa pasoneke kuti dzuwa likalawomba kwambiri and ukuoneka zimafuta chinjani ambe amatokhala mawas aboneka bwino kuzokhoda mamawa and kufika mawadzuwa takumadzuwa mama sana mama ungalophola 6 norofika mina sitamma 2 3 ukuoneka subino bwino kulwena bwino ngamabanga setting mucha I use when I'm setting I use ujeni oil blocking wa black op yeah ndikama use amene uchenda kuti makhazo ndibanga use powder and then ngati ukufuna you can kubwera nondo kwabanga setting bwino bwino umene banga setting you can just use with your finishing powder nkupanga finish or kungosiya timakhamna bwino like today since I've got nkupanga set and like mass okay many like a maso mwangamu tonight eyeshadow nambili nafa ndifuna makeup kuma makeup zama so sim makeup tikakamba makeup that's the whole thing imene wapanga bright muscle that's makeup komano is my eyeshadow and antu ufuna umathaso kuika eyelashes kufaka extension ya eyelashes akho mathakonjezera and ineyo ngati sinafuna konjezera so I use ndangopanga eyeshadow and mascara as well ngalo ndije kumene timapesera mtsitsi kuti uzipange straight kaya kuti uzipange bwino kuti zioneke bwino like mene awonekeramu kozo umese umatha kupanga ukamaphoda muna umoneka mumuti ma ashes takoti tapanga mbu so ukapanga mascara timakhati di bright and tose tikuoneka bwino akhambira kusikonisa kuti makeup and eyeshadow mafuna makeup yayanjani makeup banje nemelo ifuna makoti so men mapaka maso si makeup the eyeshadows yeah me maka eyeshadow so ningati
ngati kwa munthu kuda aishadunaona zoti umpake kuti aziwalako mbiri zanu munthu oyera kumbali aine kusi ngati ndikumphoda munthu okuda ndikuti aishado wake ndimwike kuti owala kuti iyeyo azionekabe kuti at least wapakachani wapakashada yetusiyana ndi munthu oyera mene ngampangire ulampanga kuti utamnyusa nude colors it will be fine olo kumpanga kuti osawala kwambiri kuti nude kumana olo grira yake yosawalitsa kwambiri. ngati mwangotsegula kumene kalima wanu tili mkatikati mwa programu ya Zimakhala Bwanji ndimanena kuti masiku ano azimayi komanso atsikana kumafuna kuti azioneka bwino akamapita pamalo azioneka kuti abantu akudutsa tsikana kapena azimayi oneka bwino nde kuli makeup imene anthu amapanga ndiyelero programu yathu lero tikucheza ndi makeup artist amene akutifotokozera kuti kodi zimakhala bwanji akamamuphoda mkwati akamamuphoda munthu amene ali ndi function ina iliyonse komanso pena mangofunika kuoneka bwino mwina kupita kumalo ufuna kuoneke bwino kumeneko zimakhala bwanji akutifotokozeranso kuti akamapanga tsitsi anthu amene ali ndi ma functions osiyanasiyana amatani takhala ndikomwepo. What kind of eyebrows? Of course, eyebrows goes with shape. Ya muntu chanchani mene ni murwai. Mano ukamapanga eyebrows, ukozo use pencil or eyebrow gel. Ndekuti ukalemba bwino upanga meno funa ka shape yako kurubanga bang eyebrows meno kupangira ka shape ulemba ka shape bwino. And ukapanga chonchicha and we use concealer to define my brows achakuti aoneke muno mwina aoneke natural mene onekera kuti my brows. So concealer uchamafunika zoti blend because anthu ena amadzisiya dzikuonekera so itu zimoneka okwadi so mafunika kuti blend ndi ka powder ka ukhoza kupanga my brows and then we also use a powder wako amene umatsola nkhope ndikupanga mbali mucha ndikublenda kuti eyebrow ingooneka bwino concealer uchombo chonse tika poda chimene so wapanga zonse and then umayuza nonga setting spray umapanga kuti umafaira for your makeup to stay raw. Yeah. And kuti so like usakhezi zoti pena mata kungopanga munthu ngalo kuti ere ndikutapa pada pachito bwazi foundation zambiri and olo kapanga manja muchonchi ndikuti manja mukuda so setting spray mabanga chakuti olota kukira chonchi tsaya olota rani ndikuti manja musadi okay timapanga force choma choyambirira chimene munthu kama dzuwa likaomba chimene mapanga ndi mphuno pa forehead so abatimati patizone so patizone pamene pamapanga kwambiri chani dzuwa so pamphuno tikapanga koncho bwino and then apatimaika use anesthesia grow kit wanga so ndimapangirapo grow pamenepa that's kupanga kuti paziwalabe kutolota panga swepa zingoneka kuti pawala kuti afuna zioneka bwino alibe box say inde singanazo kuti munthu nese kuti akhale makeup artist no
komano kwa munthu langu funa kuti azingooneka bwino kaya kupita ku chechi kaya kupita kuti langizo langa ungopita ukapeze foundation wa shade yako ndi kapauda ndi kapenso ndi concealer lipstick. That's all. Ukuzoboteka mntu mascara ako eyeshadow tizinthu 5 ukuzobanga ayikuoneka somweno kwambiri because ineyo ngati sinimasipada nthawi zonse mmene ndingaphodere ngati mmene ukapangire makonchuma chachano ndikupita ku church ndimatha kungopanga powder kuti foundation wanga kapauda my eyebrows pena ndimatha kungopanga my eyebrows okha lipstick ungoenda khopo panda yani foundation because it's not good umangopanga apply daily makeup. So when I be nkhope kuyisiya osapanga ko makeup and oneka mnthu mmene umonekera nacho ayise ngati kwabwera munthu amene anuza style imene akufuna. So ngati akufuna nkwati ndikuti timamba kaita panga weaving kuti style ikateke. Like akufuna kuti tingoyuza hair tiupange hair band so timaikoka ndi gel and the holding spray. So timatopanga apply this not tsitsi timalikoka kuti lisapange mbwe chani ndingooneka losi tunabwena ombiri ndimakhala ndi holding spray kuti ndikapanga spray style chisafanya kuki maso gel kuti azilizuphirana muno bwino siseja ngati munthu andibwera akatsitsikana ngono kuti ineyo ndifuna ndipange style ndakuti that hair nwene ulikoka ndi gel ndikalikoka ndi gel ndo ndibweresa pamodzi so ndikakakoka muchande ndimakamanga pamodzi and then tikhoza nokumika kandi hair band iyo pali hair band ponytail hair band chimakanga chipanzi yeah, roll bands, makeup, chicha makeup, chicha hair piece, yeah. So hair piece and ponytail, zaba masukanos, makasit. Ngati panopa, pakati pa kunabwera like, yeah, ngati antu uma kuna functions imajani, banabwera kuyuza ma hair band, and then we use a hair band ya afro. Of course, panopa ikupanga be komano panopa imeneli ba trend in the ponytail everyone. So that ponytail timata use a meshi olo Zimakhala already made. So mene mawangia. The ponytail DJ mobela abangakwa ikasitsi ngongobela. Ya kumbuyo kauche sia kumbuyo please banga yonchi kandi ibwera izigwera kusokolo meno funira meno iverera meno manga weave kuchipota pota hairstyle kuti tumejajo. I think the function like you have chinkoswe mina chikwati so like that. I mean when like quicker ponytail but I don't think I can use angapangia ponytail which reply do I use ngamlori kuti I use a ponytail because nkwati umakanga kupangidwa define mina mwina kuti iweyo you are a bride komano akakhala ngati you have a bridal shower and like ukuzo use a ponytail. So a ponytail sininga ngati neyo mwina ndikungoenda down sininga use a ponytail kuti mwina ndingopita ndikazungulire mashop down ndende chimene chicha kwa ineyo zindonesa ukwati komano when you're going function ngati ndikupita function ngati ndikupita kuchikwati kandi ndikupita kandi kuchikoswe kandi ndikupita ku dinner a lot of things ngati my events you can use my ponytail ndokuti ndepanga like it koma hair bun you can use ukoza be kugenda nayo be of course in town malawi kono kwa think zikupita patsogolo kwambiri because anthu ambiri panopata angopanga based ndi ngati za beauty because of the wedding and the like komano as we go on I think kukhaso kubwera ngati ma special effects makeup
umene umathawu ngati ukufunoiza when film making alopanga mafilm ndi upange makeup munthu ngati akuyetekeka kumpanga munthu aoneke nkhalamba. That's part of makeup. Kuma normally kuno kosi sinafiki. So ineyo ngati ulotolanga sinalolanga kuti ningokhala based in beauty makeup yokha kuti ningomulisa munthu chinchani umaso ndimakhala loloti ndi zikhala kupanga ma special effects makeup because as we go on kumala kuno film making is a class with done we be out so call. So mbali ya makeup mala kuno I think it's growing kwambiri. Manunga khala even pa market bavutabe kwambiri ngati izizi ngoba a lot of makeup artists and they're using my fake products ngata from China. So pano bantu kwambiri ayipanga different makeup kwambiri than mene naleli 2016 and 2017. 2018 yo mene ndikuonera ineyo kwaneyo anthu ambiri ayipanga different makeup just because pamwe kwambiri ma makeup artist ambiri and they're using fake products mene amakagula buta. So tsogolo lainde loti Malawi mwijeni makeup industry zakhala kuti ili kwambiri inde ilipo komwe nthu amene akufuna kuyamba makeup ndimene ngampange chokuti angokhala ndikulimbika tema akalimbika komano asaone kuti ngazoti asakwe mphai kuti makeup iyi kupanga cost because ntchito yathu it's really costing. Timakula tizinthu ting'ono mandrama zambiri and akakhala kuti waforokozera zinthu zimene zichazo amagwa mphai komano ukakhala kuti ukulimbika mtima you can still kuyamba kugula chimosi kuti fere ngati ifeyo ineyo but zinthu zina I'm still buying koma ndinayamba ndize zinthu rochepa I'm still buying. Tinazoti 2016 inalibe ndikukhala role ya 2017 inalibe ndikukhala zo 2018 and panopa I'm still buying zinthu zina zoti ukakhale kuti ufike no that much kuti ujeni ukufika kuti iweyo wafikapo ndi zinthu ulinazo. So because wakumpanga ndizoti trust in God and ngati wafuna kuti iwe ufuna kuyamba makeup ndekuti ulinacho khumbo la mtima wako and Bible knows that God shall fulfill our desires and ngati iweyo what you desire wamuyika pa Mulungu koza urani kukwanisa. So wamuntu ngamene ufuna kuyamba makeup usadalire munthu kuti akuphunzitse inde you can put school there komano kumuzambe kuti ineyo ngakhala solo mwana wa school class ngakhale zimene waphunzira ku school afa ino simunaphunzire nkalasi mwanokha no munaphunzira fayana cha Mulungu ena mopanga kutsegulani makulu anu mudzimvera and chimene mwamveracho chikhazikike mwaino umathaina umatha kumva ulo chapita kuti aphunzitsa ichi isuku zonse zoti aphunzitsa ichi komano ukachiyikano ni mtima kumuyika pa Mulungu akama ulo munthu wakuphunzitsa ucha uzimva and you can learn than munthu amene akukuphunzitsa ucha and you can be wabwino than munthu amene anakuphunzitsa. So ungolimbika, put God first, basi zonse zizotheka. Mene monse ndimene tamalisira program yathu ya lero ya Zimakhala Bwanji. Mwina ndiwitsika nakapena nzima amene umaonera program yathu ya lero ndikhulupirira kuti mwaphunzira kuti tikafuna kuti tikagule zinthu zophodera tizikagula ziti. Tikafunanso kuti tipange ma style osiyana-siyana tizipanga ma style akati. Zinthu zimenezi zimene timamva program yathu ya lero timacheza ndi Tisunge Galiati amene amazitchula kuti ndi wa Marvelous Beauty.
makeup artist kuno ku Lilongwe. Ndikhulupirira kuti inuyo mwaphunzirapo kena kake ndipo chomwe mungasachite nkusakhalaso pomwepo sabata yamawa pamene ndizabwereso ndi program ina ya Zimakhala Bwanji. Kumbukirani kuti program imene yatsopano imakupezani pakani ma 12:30 ina iliyonse. Munali ndine Faith Kantambe ndisanapite ndimuthokoze nyamata amene anali pamakina ene chulo komanso mkonzi wamkulu wa program imene Rebecca Ashinjeka. Ndapita.